Kardom jirpi jirpo lapen kethe keding atum kedam tang tame. Neli labangso vlogs kevang athe kelang dun. Lapu chinghon arni alang sopiklo. Lake thoi pen tame kedam ni tame hipik. Rok non dak Rongpha rong pen ha Diring an ba ha Kohora an hospital ponji pe tame laso dak kechar chong ponji an ya kesung. Aparta lapu Dolamara an le ponji seta non dak pen ha Malasi hospital an kecheponji aphan ke kesung do. Athema dak pen hula pan seme kechar chong pensi pon nangji. Lapen pu Diring asai le pon nangji seta kilometer 10 char chong pon nangji. Tovar ave. Lapen pu Dolamara an le ponji seta me kilometer mane 15 16 an bak doji. Lan kechar chong pon nangji. Lasi labangso arong lake amaje. Puta tovar ave, puta tovar ave. Labangso arong alongsi dolo. Si neli to adap adap aphrang baji 6 pen hem pen nangbarlo. Si non nanglelo. Si non alangphan kadokave neli check up lo. Alangli keso ke lake bleeding re. Tame hospital kahilopik pen ajok neli vang nangkoklo. Neli doctor kali tema sitame doctor kali des tame labangso keso aphan ke apran ke pejok nangkok ya pusi neli vang nangkoklo. Lasi kadokave kethe keding atum aphan an tame neli nanglitum aphan diya chohanglo, mate lam pachinilo. Lasi neli thekthedet sitame non alangliphan ot nangkokpo athema doctor sitame avedet. Doctor sitame keloving kilometer 15 16 an kelo dokok. Labangso doctor atum ke dak an ke nangdunde. Ako vanglo le putangte halatum aphan ke 10,000 15,000 si tangte atangka akeng dam tame pidun nangji. Jo lapuson dokok. Sitame neli jongjung pen, sitame neli lapuson asapso kethek dokok pen sitame neli sitame kachingjinso dokoklo. Rat aphan Karbi akhei aphan kachingjinso dokoklo. Anam pen lo neli sitame. Sita anam pen pu sitame neli alanglitum aphan langponlo. Alanglitum avelang pu sitame neli alanglitum aphan ingjinso ponsi langponpo. Lasi tangka do ave sitame monit apransi kethe apotsi neli alangphan non langponpo. Lasi non alangphan non neli labangso biji piponpo, labangso saline piponpo. Athema monit chethe ke rai nangkokji apotsi lake arnam akam. Seta monit chethe lake arnam akam. Arnam akam puvoiphit sitame pirthe ok doctor ahin kelang nangji ateng pen neli non alangphan labangso non ke check up laplo. Apotsi neli non ke labangso saline alangliphan pipo, labangso saline pilo putangte prekjam prekjam injection sitame neli ponpo alangliphan labangso bleeding akeso pen kejok nangkokji apotsi alangliphan labangso neli langponpo. Lasi chokchedet thekthedet sitame nanglitum neliphan diya pontha lapen apar sitame nanglitum kethe keding atum aphan chiningrilo. Lapuson ahavar aphan nanglitum kelangponji aphan tovar punon ajat punon sitame kelangponji aphan nanglitum bor-itha. Athema pon nang sitame heloving apotsi pon un-e. Lasi ili Karbi akhei atum lapuson pen inglong atok ano kedo atum tovar kavedet pen ajoksi ili inglong atok kedo atum ke akesung phonanglo. Lasi Karbi akhei det longri keja atum aphan sitame neli chiningrilo. Doctor Tuliram Ronghang, EM, CEM, nangliphan sitame neli ahin pen chiningrilo. Atok ano kedo atum aphan tovar kesonse piji aphan, kebonai piji aphan nangli bor-itha. Lapen Education EM Richard Tokbi sitame nangli methang area lo pusi nangli sitame labangso area aphan atok ano kedo adim aphan tovar kipiponji aphan nangliphan sitame chiningrilo. Nangli jongsi tovar heihei sitame sonsi pilo putangte lahai akeso ke pini ladak hem along lapuson akesung phophedetji. Athema lapuson akesung, akeso pholo pulo tangte gari hangsi gari pen ha hospital kethe an pon longji apotlo. Sitame kopi apotsi non alangli labangso awostha avepinlo, alangli bleeding. Kopi apotsi labangso awostha alangli plang nangkok. Lake tovar kave pen ajoksi lapuson akesung pho nangkoklo. Pon nang ta kecharchung pon sitame avi klopon vor. Komatlo, tovar ebeng alam do, biji ave, dawai ave, doctor ave, tovar kecharchong pon tame lapuson avi klupon vor ke akesung do. Ta gari jongsi do pulote, 5-6 minute angbongsi kilometer 15 angbong ke lerokji. Setame kecharchong pon pulo tangte, kilometer 15 pulote akekom ne ta ghonta 2, ghonta 3 kelemji. Kecharchong pon pulo tangte. Lasi nanglitum aphan choningrilo, inglong atok kedo atum aphan prapjin pen kethe keding atum tovar kesonse piji aphan, tovar kebonai piji aphan, nanglitum aphan, Karbi Anglong keja atum aphan neli Doctor Sexy pu a YouTube channel ahin pen neli nanglitum aphan paklang ponlo. A doctor ta doctor ason thakthaksi neli klem lapen a channel seme neli ke-en dam ke neli Sexy pu dokok. Lasi Doctor Sexy pu a YouTube channel akam setame klemlo, labangso doctor akam setame klemlo, neli bina poisa. Athema neli sorkar pen setame neli dormaha ave. Just neli private pen inglong atok ano kedo atum aphan pusi neli lang ponlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum seme nanglitum la inglong atok kedo atum aphan matha pontha. Lapen neliphan sitame ardi nanglitum nangpiduntha, athema inglong atok akeso kelang damji aphan sitame kethe keding atum sitame nanglitum sitame neliphan sitame ardi nangpiduntha, lapen nangcherapduntha. Athema ansose ke keso atum aphan sitame kelang ponthekji aphan sitame nanglitum aphan choningrilo. Rat atum sitame ahirjume nanghangpiduntha. Ansose lason ili Karbi akhei keduk kelak atum aphan kachinghon ponthekji aphan nanglitum rat atum sitame ahirjume nanghangpinon. Pen kesodet aphan sitame ahirjume hangnon. Lapen ajok alangli keso keme pen sitame ansose Karbi akhei atum angbong alangli sitame hakhi keme kechepilongji aphan tame nanglitum aphan choningrilo. Si non neli alang aphan labangso saline alang aphan piponpo. Lasi than henlo neli non alang aphan labangso saline piponpo, alangli awostha avepinlo, alangli keso neli la-ansi lam pejut ponkokpo, lasi next period le puthot chethan nang thana. Kaita lapusonsi akesung chetong nangbomlo ma? Chetong nangbomlo. Lasi dak nanglitum arong pen ha thoi an ko-an akilo a kilometer dolo? Kilometer 10 bak ta dokok no. Do. Kilometer 10 bak ta do, la-an ta helo, anke kopulo ma nelitum ke chinghor ponji, chiba ponji. Non ason akeso ke ba pon nang ta helo. Arbak pon nang ta helo. Lason lo nelitum ke keso lote. Lason lo atum akeso. Na, non ason pote. Lason ke kopulo nelitum ta. Tovar kave ajoine lo. Te nanglitum Karbi Anglong kethe keding dak ke Richard Tokbi alangli area lo, Diring lo, lasi Diring area lo di. Alang lo. Nangtum ke vote kipi ke Diring nat ke di. Diring nat. Ta Richard Education EM Richard Tokbi alangli area lo. Pusi alangliphan nanglitum Karbi Anglong kethe keding dhorok Doctor Tuliram Ronghang, lapen aparta Education EM, lapen aparta MP Horen Sing Bey, lapen MLA Doctor Momin, alanglitum aphan Karbi Anglong kethe keding aphan anta kopi lo alangtum aphan kechoningriji, nangtum aphan ke. Nelitum kechoningriji ning kehang ke tovar kesiksak ajoine lo. Jo non ason akeso pulote nelitum kechibu pon un-e, charbak pon un-e, ko-an akilometer lo neli, kilometer 10 amoi ta sose. Lahai hai ke anke nelitum ke tovar ke kenangsot lo, nelitum ke choningri kangtung ke tovar abang nangrap tha. Tovar abang nangtum aphan mane nangrap vek nangpo. Nangrap vek nangpo. Athema. Lahenlo Karbi Anglong kethe keding rat chari asong, MP, MLA, lapen EM, CEM, kedo-an atum aphan seme neli nanglitum aphan labangso chatai pen nangpaklang ponlo. Labangso Habe Rongphar pu arong, labangso arong ke Inglong. Sitame Inglong puvoiphit sitame Diring pen ladak Habe Rongphar an ke tovar jongsi bonailo pulo tangte, Ko-an lo, gari pen pulo tangte 5 minute. 5 minute angbong si thoi le roji. Bonta me kecharchong pulote ekeng pen pulo tangte ghonta 2 ga ba ghonta 3. Ghonta 3 ba ghonta 2. La-an ke pulo tangte mane keso chepon sini le. Halabangso atovar ke kebonai nedet ji puta kali. Patumi nelitum langdam. Labangso atovar ke mane bonai un. Lapen ke cross tame la-an cross nangne. Athema lasi labangso atovar ke nanglitum Karbi Anglong kethe keding atum le tame la keklem pon. Lapen ladak VDC chairman lo, ladak Diring anat ke Rajen Ingti sitame alangli labangso arong aphan alangli kipu atengsi dak arong ke vote sitame pidun lo. Sitame alangli sitame patumi apor pinang an atum rat atum ningje ma ke dak thak facility ta ave. Lasi labangso arong aphan ajat avarsai le pipe sitame tovar kedam kevang aphan ke nanglitum Karbi Anglong kethe keding lapen VDC chairman kedo-an aphan sitame neli nangtong chidingri, labangso atovar aphan nanglitum langpon tha pusi neli nangtong chidingri, athema non tame keso tirong jo neli nangpaklang pon neli camera neli tevar ponpo. Jo. Alangli ke so-arlo akeso. So-arlo akeso pen ajoksi alangli ke lapuson akeso pon. Doctor le tebong het pusonte alangli ke pini amat ma malong pon bongsi kam chokdet jo. Doctor heroin kibu pon nang ta heno, charbak pon ta nang ta heno, charchong pon ta heno. Hito, jo lapuson akeso rat atum chetonglo. Kopi apot pulo tangte lake tovar kali. Karbi Anglong keja atum atok ano a-Karbi atum aphan kelangle ajoine si ili Karbi atum si akesung pon nang. Ili Karbi atum Karbi hijan si akesung pon nanglo. Nanglitum aphan arleng kethe nangpinchonglo. Te nanglitum abang, nangtum aphan arleng kethe nangpinchongdet tame nangtum abang Karbi hijan aphan abang ke chepanung ko. Hala bangso arong lo pulote nangtum tovar sitame mesen mesen bonai pidamji, pe mesen mesen facility pidamji. Bonta Karbi Anglong, Karbi hijan aphan lo pulote nangtum facility sitame pipe lapen tovar sitame pipe pahangjo. Methang Karbi hijan aphansi aduk chinghoi rong. Nanglitum lapuson akethe keding akeja ke lapuson keheno. Lasi non kevangji pen ke nanglitum methang Karbi hijan aphan chinghon pon tha, lapen chelang pon tha. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan bangso chetai pen nangtum aphan